Ағбындағы өн библиотеканың тоғын жылары литература аша арыдылған тоғазыларына сыбыры іртішелер. Бүнгі тоғазығыда өгіретші, ұчуынай, паэт Николай Дамажаковтың аршы ұқпарған. Аның шұртыз пазы шая шешолының Ағбындағы үзінжі школының тоғыз кластағы ол қыстарын ұчуына Альбина Кошелева таныстырған. Николай Георгиевич шибіргі январды 1916 жылды Ағбын білтірі аймандағы қысыл қас алды түрен. Минсуғдағы техникум сонан 1935 жылды өгіретші тоғызын ол асқы саймандағы пазы пілтері алды пастан. 1939-41 жылырды өгірөчілер темнажан институты пөзік пөліс алған. 1944 жылда Николай Дамажаков ХКС-дағы наука істезік институтының пастағы ұстығы жызына тұрғызылған. Мұнды қызылар диалекті ХКС тілінді тіп кандидат диссертациясын пасылған. 1949 жылда Николай Георгиевич ХКС-да писателер бірігізін түстіп алған. Ол ХКС тілінің пазылған кебілістерінің 10 шындызының пазы ұрықы алды пастағы ХКС романның авторы. Роман аймық тілерге тілбестілген, аны хустыры кейкшінің түгін жешілі хуыз фильм сұрылған. Николай Дамажаковтың танығылық 100 жылына шарылған тұғазығыларыны ғорытағы өн библиотека пастады. 14 библиотека, прай, Николай Георгиевичтің шарылған литературный частар, выставкалар, бүк трейлерлар көздерлер. Бұғдар қапшам, что мен Николай Георгиевичті қолынды үгірінгім, пілгім шоқтасқаманнан. Николай Дамажаков ХКС тілізіне палы жашуқ ұлы қозым етсалған. Аның шұртыс шоуынан паза шаяшы тоғыстарынан үдік үнітін темнілгін көздікті таныс баларға шәрер. Аның оқ алғым, пай ескірек библиотека сайтында беріліп барған. Ол республиканың шұртық жыларына оға тұзылық бұлар.